Kenne madi? Halo. Mama tarare beggúnore fara mur bade dina alu tomare góre tasi. Ó, gom óiye, gom óiye, góre eri no zaiyo. Ai, ai, are boi dekí diya. Ó bái, ere beci maramari ó bái. Bade ere maramari soler din hon tarar loi? Ó, balla Alekine Mogor lorai. Hé. Ó bái, beci, ó bái, duwa Alekine lora de, bara duzone. 100 100 Mogor lora de. Hé. Mari mari aró. Tarfore Bormar hókumote mari, moppara toppara uldai de félaiye. Hé. Bormar hókumote ekkuare attóttor kenattór dil asé de maijje diya. Ekkuare uldai de félaiye moppara. Ya moppara mazé Mog nái no ni? Nái, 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 kessú nái, kessú nái. Ítara ya hoñke giyé? Ítara ya, fati din asé ni birisor mazé wa? Hé. Birisor mazé boi táikke, kintu dahá za, amar góttu dahá za. Hé. Goromor mazé eddúr boi táikke. Eddúr mazé goromor mazé boi táikke. Tor Rohingya tomar gáñthir mazé na zaga nái? Rohingya tomar gáñthir mazé fulic asé. Ke hítara, ítarare kessú no goré? Ke kessú no goré, mari balla tuar de ni, beggún óile no óile aijjare, aijjare tóile no óile beggún ziyata dóri félaibo diya. Mocara goré rin din. Ó. Tó mane ere beggún ziyata dóri félaibo de. Uitara hoçé táke de? Azu lager ki Allah, cúnar Arkanot zaibolla. Ekdin ekdin Mog Borma loi goijjó mukabela. Azu lager ki Allah, Arkan decót zaibolla. Azu lager ki Allah, Arkan decót zaibolla. Arkan decót zaiyóre Mog maribolla. Arkan decót zaiyóre goittám mukabela. Guccá óile zodi báiyain ARSA fáñtittún, Arkan sári dagói foribó aró Mog Bormattún, aire aró Mog Bormattún. Guccá óile zodi aró ARSA fáñtittún, Arkan sári dagói foribó aró Mog Bormattún, aire aró Mog Bormattún. Solim báiye azu goré de, Solim báiye azu goré de, goríbolla mukabela. Azu lager ki Allah, dil zole de Arkanolla. Solim báiyottún azu lage de Mog maribolla. Solim báiyottún azu lage de jihad goríbolla. Rasidongor zibá asé Muhammad Solim bái. Arkan decót aitó mone hoór Mog maribolla. Rasidongor zibá asé Muhammad Solim bái. ARSA fáñtit ai zargói Mog maribolla. Mone hoódde Solim báiyottún goríbolla mukabela. Azu lage hoilla gorí Mog maribolla. Azu lage yó Allah re Arkan saibolla. Ekkán hotá beggúnoré Solim báiye der hoi. Solim bái to Arkan decót tockilot zargói, háire tockilot zargói. Ekkán hotá Solim báiye aró de de hoi. Solim bái to aró tóile Arkanot zargói. Solim báiyottún azu lage de, ARSA fathi zaibolla. Hon kisim azu gorer Arkan loibolla. ARSA uçe kiyólla, cúnar Arkan loibolla. Ekdin ekdin loiyó maru, Mok Bormar holla. Hono ekdin loiyó maru, Mok Bormar holla. Hono ekdin loiyó maru, Mok Bormar holla. ARSA fathi loiyó maru, Mok Bormar holla.